Серафим Романович Кулачиков-Эллэй 1904 сыллаахха сэтинньи 29 күнүгэр Таатта улууһугар Амма билиҥҥэнэн Чычымах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1924 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педтехникуму бүтэрэн баран онно учууталлаабыт. 1908 сыллаахха Москватааҕы суруналыыстыка институтун бүтэрбит. Хотугу ыччат Автономная Якутия, Кыым, Социалистическая Якутия хаһыаттар Чолбон, Кыһыл ыллык, Хотугу сулус сурунааллар эдэр эрэдээксийэлэригэр үлэлээбит. 1936-1939 сыллаахха тыл литература уонна история институтун фольклорга салаатын сэбиэдиссэйэ. 1939-1942, 1936-1946 сыллаахха Саха сирин суруйааччыларын салалтатын председателэ, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ кыттыбыт СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Серафим Романович Анфиса Иоакимовнаны кэргэн ылан бииргэ Дьордантан тахха сыл олорбуттар. Анфиса Иоакимовна акушерка. Кулачиковтар сэттэ оҕолоохтор эбит. Биэс уол, икки кыыс Виталий, Альфред, Иосиф, Владимир, Александр, Диана уонна Наталья. Ахсынньы 14 күнүгэр 1976 сыллаахха ыалдьын өлбүт. Дьокуускайга көмүллүбүт. Макаров Гаврил Иванович Дьуон Дьаҥалы 1914 сыллаахха олунньу 27 күнүгэр Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр Кындалга төрөөбүт. 1932 сылтан бэчээттээн барбыт. 1936 сыллаахха бастакы хомуурунньуга төрөөбүт Күүрэбэр күн сирин көрбүт. 1904 сыллаахха Чурапчы оройуонун военкоматын Кыһыл Аарыймыаҕа ыҥырыллыбыт. Забайкальский фроҥҥа сулууспалаабыт красноармеец СССР Япония сэриитигэр кыттан бойобуой өҥөлөрүн иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт. 1996 сыллаахха Уйбаанчык диэн гражданскай сэрии туһунан хоһоонунан роман бастакы чааһын таһаарбыт, хоту дойду табаһыттарын уонна булчуттарын туһунан хоһоон циклын суруйбут. 1949 сыллаахха Дьокуускайдааҕы учуутал институтун бүтэрээт орто оскуолаҕа учууталлаабыт. 1955 сыллаахха Горький ааттан литературнай институту бүтэрбит. Дьуон Дьаҥалы биир саамай биллиилээх нуучча поэзиятын тылбаасчыта. Кини Александр Пушкин «Сказку о попе и его работнике Балде», Лермонтов «Ымсыыри» уонна Узник Некрасов кинигини Трубецкий айымньыларын тылбаастаабыт. Саха литературатыгар биллэр көстүүнэн буолбута. Пушкин Евгений Онегин Айымньытын тылбааһа. Олоҕун бүтэһик сылларыгар Твардовский Василий Теркин поэматын тылбааһынан дьарыктаммыт. Саха биир биллиилээх поэтын Савин Степан Афанасьевич күн дьэрибинэ биир соҕотох балтыларын Марияны кэргэн ылан олорбуттара. Оҕолоро суох. Дьуон Дьаҥылы кулун тутар алтыс күнүгэр 1956 сыллаахха 42 сааһыгар өлбүтэ.